Deprem sonrası vatandaş kendini parka attı. Bir dolaşalım böyle. Ne ev çay hane ev ne soru ev çay tine çok sıst ev. Gel bir çay sas sıst. Dünya seferberlik. Sıst sıst. Ne aşk aşk çocuk bilmedi be. Sağ ola dünya hale moye. Aynı aynı yama O yama. da ev, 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 evdeki zam malı. Dedi. Bilmedi ya çocuk çok var. Vallahi billahi ما حياته خدا gidiş Telefon sete burhan mara bike vakti. Doktor,